Pamiarsa, makatah wewidangan sampun mawali ngamargiang pembelajaran tatap muka PTM, nanging kantos mangkin Denpasar durung mutusang antuk ngamargiang PTM ngawigunayang pola 50%. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga utawi Disdikpora Denpasar Anak Agung Gede Wiratama nguningayang, yening durung wenten pamutus indik pamargin PTM puniki. Santukan pawarah saking Pemprov Bali durung kamedalang. Denpasar yatna-yatna pisan ring sajeroning nampenin baga pendidikan. Paiketan dane maosang, kawijakan PTM pamekas ring Denpasar kantun nyantosang regulasi saking provinsi. Sakadi sadurungnyane, ring penutupan PTM galahe lintang taler anutin putusan saking provinsi. Yening selehin saking pamidabdab sekolah, guru, siswa rumasuk yayah rena siswa, samian kajantenang sampun sayaga antuk ngamargiang PTM. Napi malih ring kawentenan infrastruktur sekolah-sekolah sampun nyangkepin. Sakadi kuningin, Pemkab Denpasar pamuputnyane ngandegang malih pembelajaran tatap muka utawi PTM daweg tanggal 4 Februari warsa 2022. Putusan inucap kamedalang sasampune rapat koordinasi Pemkab Denpasar kamargiang sareng Satgas COVID-19 sane kaenter olih Wakil Wali Kota, Kadek Agus Arya Wibawa, nglanturang kasus aktif positif COVID-19 sane sayan nincap. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.